Fatalofa le mai monga le tatu nu nei fu o tatu whelua i leo ngā tutono le nei vā yaso ai alo maia o tala mai Samoa. E mo moantu I tatu tala. I se tasi o la fonga po se tasi o la unga na sauna ai se tasi fo o matai o le fianga sa fotu la fai. Lena ia tua I ai nisi o whamtalanga e whātatau bang whai o le whātatau le tua Samoa o tasi. O lewa tu ina mai se whina ngalo le fionga le teitei whono. La ule le mai le tole o te pola tai vau Forces Smith e to sa mai sa unanga fa la o tele sa fonga ina I lunga se fa la wi loa ale bang fa fire le HRPP o se fa poponga le ne fem fa la loa fai mai o sa vai ia o fuli sa vai mo pa pole ongo sa la fai e se ser nga kala o le upo le ngulu ngai sa pokla fai mat fa sale le anga e le mi loa e siu leu Ali. Ai. E le mi loa e siu leu. Le anga le ulu le ngai. Kai. Ai pei la kau milo e siu le kwa. La kau se ko ma leu. Me le aua ko ke pole. O le wa ka mai sa la fai. O le a ko sa fa sanga ku ka ko va ko fai. Ya awal ka ko fa la. Alo fai langa lewo vai atu na nafi. Wa mata na feta lai leisi la fai la titi lea. Fua lau sau le matua o lo matai. O le nofo apule fe alofani. Ai ava tele I sa fotu la fai ma malai fatu. Ava tele. A upu le lafa ma upu so na fai. O le sau fai atu le fonga feta lai o le tofi na o le tu malo. O le filinga na le tu malo. Yeah. Ai le mfaino tau fa pe mai o le nai na le ai. O le nei il fatu tuanga o le tu malo atoa. Vale. Pesa ia le taimi na vele el tu pua se tau saili. Pa fa pe o lo na uso. Leula. Na ola lafi uma ina wa vese tu le pa. Le pule ia sa fotu la fai ma le pule se ia sa leula. Langa taua na fai upu ia le aso ma le tae au nei. Vale. Langa umato fa longo ile ea e pepelo tu pulanga. Fa vale tu pulanga aisa. Mai le fa sale le anga numela tasi e tau le lima. Tau le fa. O lei lalo le fa tua I le tua sa mo tasi. Inisio tatu tala mai le ofiso whainga pālota e se fulu ma le tasi tangi o whaamaonia e le komisina o whainga pālota le fionga tuia filolo to le 4 John Stanley le o whaulu e whaasanga I le sisui tau wā e lui na I le anga wā o le sisui tau wā pa tasi ai manisio tangi e whaasanga I le ofiso whainga pālota e tu somola lātu talia ina lea o nisio sui sau no le fionga tuia filolo o tangi nei au fi ai mai tu malo ngangai fo maunga numero tolu o le tangi le fionga la ule le mali tole o te pola tai va Forces Smith tai fono le fast e whaasanga ia whauru sau Rosa Laveo sui le HRPP faleata numero fa o le tangi le fionga ale vena ale o le fast e whaasanga ia Pepe Christian Fern sui le bang whau whai le HRPP whaasale le anga numero tasi seu manu sau noi ma lufa I matasua sui le fast e whaasanga ia matamua seu manu wasati sili pulfana sui le bang whau whai o le Samoa United Party whaasale le anga numero tasi le atinganga matawhai inga sui le fast e whaasanga ia pipi pauli te vita ta riu sui le bang whau whai o le HRPP mo whaleata numero lua o le tangia le fionga mua au whaalele Mary Fafowina ta e o le sui le fast e whaasanga ia le atinu Wayne so yalo sui le bang whau whai o le Samoa ua maopopo whaleata lua lava o le tangi a le fionga le atinu Wayne so yalo sui le sap e whaasanga I le fionga urungia Elon Pifem sui le HRPP ma le tangi le fionga le atinu Wayne so yalo o le sui le sap e whaasanga ia mua au whaalele Mary Fafowina te eu sui le bang whai le fast mo whaasale le anga numero tasi foi o le tangi le fionga le tinganga matawhai inga sui le fast e whaasanga ia pipi pauli te vita ta riu o le HRPP whale ata wha o le tangi le fionga paloa Louis James Towers sui le fast e whaasanga ia le pule rimoni a yafi sui le HRPP le tu malonga ngai fo manga numero tasi o le tangi le fionga tuala Iosefo Ponifasi o sui le sap e whaasanga ia wa au salu lo fipo
sui o le vang fa fa le fast ma le tangi vai ngano numero lua le fionga va lasi do pito I fanua ta fito to manga sele sui le sa e fa sanga I le fionga tanga loa le lua tupo afa wa fa mo le so lua sumali ba masina ni ulai ya matatang fia le fa msnonga tangi nei ma le fa mo e fa mai ina le so sumali mo au kuso au lumana yai le aso lu sumal fitu ma lu sumal iba o le afatino ai le fainga palota inisio tatu tala mai le matanga duenga so fu maloloina o le wa fa loe le sui officer silo le matanga duenga le fionga tanga loa Robert Thompson nisio swinga o tuio le afa onga ina ele matanga duenga mo la towe mo mia le fiso soni tau so fu maloloina o se fa poponga le dei Alo le o sai. Ya mole lewa ka o fo le sipo kala me le mkanga lo nga soifo malolo inga ile kulanga lava leo le fale le ya kili o le au nganga leo pui mo fanga. O le awa ile fufuanga mo fa mo le mkanga lo nga ile. Maka pu fai ungon masingal nge o yulai. O le se le mkanga luenga mai le koe whaonganga o le kuile whaonga ke mika o le pentavalent ma le sia koe pui ka o le OPV po le oral polio vaccine a le la whaonga le kuie ka o le koe pui ka o le hexavalent o le hexavalent la le kuile o le hexavalent o la iei umai ko kongu ia fa mai po kuie ko kongo le pentavalent a pe o pentavalent pe fa e pe li mai fa mai en fai pui le kuile o le pentavalent a ka ko kuila le hexavalent la fu a maka e ongo ia fa mai en fai pui le kuile mar kuila le fu ave le ongo vai aso fulu vai aso su fa vai aso ya markui muli le sfulima masinga o le sifoila ka ua o le se mai le kulanga le fa nga le kuila o le pentavalent o la fa ki e foila o fa i kui e fa i le ka mi male ka ia wa pe o le ke mingi ia sa o kui le pentavalent mai kama ki kui langa kui o le pentavalent ia kui ko mai kui o le polio kui ko mai si kui o le happy pat ka mai ia ka pai no mai ko o le hexavalent o le hexavalent la mfenga pui ai mai le pa mai le diphtheria o le mai le ka wisi o le lipi o le pertussis po le kale vivingi o le mai tetanus o le mai lili o le polio fai ngoisi o le mai pipili o le hepatitis B po mai o le ke ia male hemophilus influenza pe o mai la e o e pui o mai le kuile kasi o le si foi kulanga walenga introduce le vaisi vaenga o introduce le kuile o le hexavalent o le ka ko se male la le ko fanga le kuie ka o le OPV o le oral polio vaccine o le kele lo langi le ko fanga le vaila au le o lo se mai fanga le vaila au ka o le IPV o le intravenous polio vaccine so o le IPV la le kong loa fa popo kong o le kuile o le hexavalent me la nga le wa ya ai foi ai fa ke se lo le foi le pui le po le oral polio vaccine Inisio tatu tala mai le fala wi lo le bang fa foi le fatu tuile tu samo watasi o lo malanga ta amilo ai lo na va so muli nei le motu tele sala fai o fai lo le fionga le te fono le fionga la ule le mali to le o te pola te ba for the smith o fa manatu le tu malo fa le alupo nisio va enga e le ima fai ona fa atinoina a o tula i mai le bang fa fai le HRPP e tau avelo tato malo
ma ole awala sili lea wa manatu ai le tai fono a tula I mai le vang fai le fast ole a fe so ni tele I ma fiti yanga ole tu malo se fa poponga le ne sana talwai talo fai ele I valita ina le wala le ta milo e tau le meo lo iai mata anga al tato tu malo ma li lava o lo iai le ana na mo iai le tama o lo iai le men tata pepe el te mai tai mal vai sua toto o lo iai le me fono ai le alo se polu ma le alo se vai ma le vai luanga matangi e o mai le so o lea e sava vali le one fo le alupo mai fea ia mea talo fai le tautua ai au peniamina le ai ma se mea na fai e le chapipi le ai se metasi au le sui fa vai ta o le fafonga vetalai o le mota wanei fa lupe le vao stoina le ai sa mana ia a leu vai atu le la toi o mai o fe toi o iai o ia la toi o mai foi toi fa piri le tu malo le ai se mea na fai Piono na inalto falta tu malo esa ia nei fast food tau sanga le ai se mea lauri o sina mea la titi ai pa mana tuatu o le HRPP ele o fatalia nei o e o anga I nei yafu ia fai ele la to fa mo ai nei le anga o lo la ngia tupua malawa wa va mai ele fai o no fale mai mal fa lalo ia Paftai fu yono, wo mano lol men na. Ia paftai. Au lau soing noanga. Ia e pale fea ngai male ala taua. Paftai. Oi le fai ngā malo na vea. Fai fe au fam sinonga. Mali. Pa fel tai au nai matangi u fea ngai male ata. Oi le fai ngā malo na le vesel tofio sale au lau fai. Fai el tato no fa pule. Mane tātou jala muli. E lima se lau valsu iwa afe. Valu se lau dua su male lima tala. Male lima su valu sene. Le tau ato le ofisa fau le ofiso. Le wha tonga o tangata whainga wenga le malo le pisa a. Leo wa tatala lo ia I le whai ungo le nei wa yaso. O le tamaitai pa le mia le fionga fia mena omi mata a whana sau no le sau nonga au tu. O le aunga ma le wha moe moe le wha mau popoina le o unanga ese. Po o tangata whainga wenga ale malo. O le presidente le fionga le ala Salanoa Karameli tuala na sau no le oto tonga. I le wha waina le wha tonga. Mai le tausanga tasipa walu tasi o le fionga tu ulu fta sanga yeti tau le alo. Tasipa walu ono le fionga peseta sinave I Sara. Le tausanga tasipa I tasi le fionga afamasanga faitele afamasanga. Tausanga tasipa I ono. Fale fata tua niu pe taia. Ma le tausanga luafe ma le tolu luafe ma le walu le fionga a soli a lofi papari o le ulua I tama ita ilea. Ua ta ita ia le wha tonga I le vai tau dea. Ma le tausanga luafe ma le iwa o le fionga lua manu vai ngau ma teo. Ua tawa lunga tata pokalame o tutonga I pia na tātou whilo iai ia tuli tamai le sifa poponga le aso momua soifua ma ia manuia.